salimos, Karina y yo iba al baño y llegamos y se quedaron las mesas. Chicos, chicas, aquí estoy en el paseo. Bueno, vamos a continuar. No, ahorita se ve el sol. Aquí un ratito, mira. ¿Puedo dar la vuelta? Pues se va a ciudad más bonita. Me voy a adelantar para grabar las fotos. Solo aquí. 1, 2. Lo logré. Lo llegué. La verdad no. ¿Cómo le hiciste? Lisa, sí me movió. Mamá, ¿sí viste lo que hice? Se fue por aquí. Mamá, Ahí se se fue por ahí. aquí y luego me subí así. Ah, sí. Edwin, eres una acrobacia. Ok. Mira. Así. ¿Cuándo que puedo saltar este arbolito? Ese. A ver, ¿sí? ¿Soy yo? A ver. Me torcí la pierna. Edwin, me torcí la pierna. Ah. ¿Eh? Hiciste como sapo. ¿Cómo? Como ¿Así? Así se lastima la besa. Ah. Ahora te vas a pasear. Ah. Mamá me puede correr por la banca. Javi. Oh, hola. Edwin, ven. Ven. Ahorita que pasa la camioneta. What the fuck, man? Ahí está. Mamá, aquí se... What the fuck, man? Ay. Aquí estoy en el zoológico de Ciudad del Sol. No vivo aquí ni se creen, pero bueno. He venido aquí de Colombia. Aquí, bueno, vamos. Mande, Javi. Ven, güey. ¿Qué? Ven, güey, mi socio. Neta no. Mi socio. Neta no. ¿Qué? Mira, ¿sí te acuerdas de mi canal de YouTube? Sí. Mira, salúdanos. Papi, muñeño. Deja de hacer eso. A ver, es una acrobacia, mira. Mira, chécate. Chéquense ustedes. Hola. ¿Sí te dio dinero mi papá? 20. Mamá, ¿podemos ir a comprar? ¿qué van a comprar? Pues algo del Oxxo. Ay, ¿cómo qué? No, El tengo. Oxxo está bien caro. Lo dejé la. Esto nomás se meten a ver los juguetes en el Oxxo. Mira. Yo me voy a gastar esto, mira. 10 pesitos. Ay, no vas a encontrar nada de 10 pesitos en el Oxxo. Entonces, ¿qué? Ahorita que nos vayamos ahí compran con Jorge. Yo me quedé a ver al Oxxo. Hasta la orilla y Córrele.
la acrobacia, mira. No. ¿Ah? Ok. Ay. Se me metió un bicho en la piel. Una moto. Una moto. 5. Vamos a ver va a durar este episodio. Vamos para allá. Vamos para allá. Primero subirnos al bici sin tirar. Muy bien. Hacemos esto. Agarramos aquí. Ok. Aquí vamos. Aquí vamos, chicos. Todos lo habían esperado. No se va a hacer realidad. Okay. Vamos allá. No, mejor así no. Mejor así no. Así mejor. Porque se me tira. Y es nuevo, amigos. Es nuevo. Ok, yo no. Tú me dices cuando puede avanzar, Edwin. No, con el teléfono. No es cierto. No es cierto. No es cierto. ¿Tú qué te la crees, hombre? ¿Tú qué te la crees? Okay. ¿Eh? ¿Otra vez? ¿Sería? ¿O soy yo? Ese se parece a mi papá. ¡Ay! Es uno de los gusanos que dan toques. Siéntate ahí en el árbol ese. Ah, ok, aquí estoy. Ok, chicos, miren, estoy al lado del templo. Acabo de salir de misa. Yo los quería meter a los pero no traigo dinero. Solo traigo 10 pesos, miren. 10 pesos. 10 pesos. 10 pesitos, miren. 10 pesos. 20 pesos, la verdad. Nada me alcanza aquí para el Oxxo. El Oxxo aquí está bien caro. Hay en Colombia no hay Oxxos, pero sí hay muchas cosas. Pero bueno, no que está tan barato. Bueno. Ok. Edwin, es hora de... Bueno, chicos, cuando tenga 10 minutos voy a terminar este video. Mientras, sé que va a ser un poquito aburrido, pero no tengo tiempo para subirme a la bici. A ver por qué, ¿verdad? ¿Saben por qué? Entonces me voy a meter aquí. Pero miren, aquí en este parque se ha dado la cuenta que está la Llorona, mijo. Aquí se han escuchado muchos ruidos de tigre, ¿eh? No te creas. Pero aquí hay un pato que se oye medio chilloso, pero bueno, vamos a correr por aquí, hasta la esquina, ¿no? Ahí te voy, San Pedro. Si me muero, me quedo con el canal. Bueno, no es cierto. Suscríbanse, por favor. Suscríbanse. O si no, no hay video mañana. Mañana se va a ver un short. Edwin, ven. Detente un poquito. ¿Ya nos vamos? ¿Vas a caer la bicicleta? Para irme para de bajada en la bicicleta. Órale. Y ya la voy a dejar ahí en la casa, ¿eh? Sí, ok. Acabo que... Mamá, ya no podemos para allá. ¿Dónde para acá, Laura? Ay, no, ahí hay sol. Cala. Voy a dejarla. ¡Bueno! Edwin, ven. Edwin. ¿Verdad que mañana va a haber un nuevo video? Cállate. De fútbol. No, de fútbol no. ¿De qué fue? Bueno, sí, de fútbol. Yo voy a ver cuántos goles anoto
Y Edwin va a saber cuántos goles. Y van a ver algo muy divertido. de Voy a verdad. ganar. Miren, en el video de mañana vamos a hacer varias cosas, tonterías. Como mañana voy a subir varias partes de un video llamado Haciendo Boberías. Bueno, con este mijo. Mañana nos vamos, primer video que subimos en nuestro canal. En nuestro canal. Llevas dos. En nuestro canal. Bueno, sí. Despacito, Edwin. Vamos, pues, bueno, una carrerita hasta la casa, bueno. No. Los finales del video, bueno. Los finales del video, Edwin, disfrútalo. Ahorita lo grabamos allá con Laura. No, bueno. No, Edwin. Primero que tengo que subir el video y poner dos fotos mías y tuyas. Bueno, como me llamo J en la secu, Dámelo. lo voy a cambiar y voy a decir Dámelo. cómo será nuestro canal de YouTube, Edwin. Dámelo. ¿Cómo será nuestro canal de YouTube? Edwin y Alexis. No. Pásalo, ven. Esa. Edwin y Alexis BH, ¿qué te parece? Vamos a despedirlo. Ven, yo lo quiero despedir. ¡Ay! ¡Un pony! ¡Un pony! ¡Un pony! Ah, déjalo caer. ¡Un pony! ¡Un pony! Miren, ¿estarán los burros? ¿Estarán nuestros hermanos? ¿Hermanas? Hermanos, sí, sí están. Que si quería un veneno más. Están, hombre. Ok. Edwin, ¿cómo será mañana? ¿Cómo se llamará nuestro canal de YouTube? Edwin y Alexis existen. No, uno mejor. Uno mejor. ¿Qué tal Edwin y Alexis? Edwin y Alexis. ¿BH no? BH. No. Mejor. Edwin y Alexis. Y nos tomamos una foto con la bicicleta. No, pero eso será muy serio. Edwin Alexis BH. Y Edwin. No. Mejor. Tú haces un canal de YouTube en el teléfono de mi mamá. No. Mamá. Ahí Mamá. Y si hacemos un canal de YouTube en tu teléfono, ¿qué tal, no? Solo será para Edwin. Y ganarás mucha plata. Ok. Vamos a pasar corriendo, está cerca. Ya te vino un carro. Corriendo, Vino un güey. carro. No, espérate, mamá, no estoy bien atropellado. Ya, ¿todo? Ahora sí, ¡córrele, mijo! Espérate, güey, espérate. Mamá, ¿no íbamos a ir a la calle de Laura? Hola. Oye, ¿sí pides el grito? Entonces, hasta aquí el video de hoy, ¿no? Hey, Edwin, Espérate que lo despido. Dale un like. Bye. no, pero en voz alta. Dale un like. Back. Y si no se suscriben, le matan un pedazo de tapujaño. Bueno, chicos, ya lo oyeron. Si no quieren que Edwin te aparezca abajo de tu cama y te jale las patas, dale like y suscríbete, mijo. Adiós. ¡Ay, un perro! ¡Un